Саламатсыздар. Ассаламу алейкум. Менің атым Талғат Тоналбаев Әуелбекұлы, жұбайым Индира Тұтқабекова, Таңберлі қызы. Балаларыңыз бар ма? Құдайға шүкір, екі баламыз бар. Ә, бәрекелді. Олар да келешекте осы сияқты акробат бола ма? Өздері нені қалайды, соны береміз. Жарайды, сәттілік тілейміз. Рахмет. Бастаймын. Басқа дос балаларыма қараймын, мысалы неше түрлі жұмыс істейді. Оларға қарап осы өнерімді, осы өнерді бастап тегі тастамаған өзіміз қуанамыз. Адалдығын насихаттайтын бұл нөмір шынымен де тамаша. Қазақтың жігіті ретінде мына келіншегің өте әдеппен мойныңа мінгізе бермей кейін түспей қоюы мүмкін. Жақсы, маған ұнады. Мен ойлаймын, екеулеріңіз сол осыны істеп жүріп бір біріңізге махаббат пайда болып сөйтіп үйренген боларсыздар. Сондай бір біріңізге ғашық екендеріңізді, өнерге ғашық екендеріңізді, әдеміліктеріңізді сезіп тұрмын. Ерекше өнер көрсетеді деп үміттеніп едім. Сол үмітімді ақтадыңыз. Рахмет. Ал, дауысқа салайық. Иә. Келесі кезеңге өттіңіз.